Guys, naray ko lolo nga patistingon ako gitar og kinabuhing Bukidnon. Nara. Oh. Mo ni akong lolo. Pila na edad mo lo? Running 80. Running 80 na guys. Oh. Atong patistingon og kinabuhing Bukidnon. Dito sa layong bukid, may bayag kami nga kamahay. Ang nagpuyo dito, si tatay lang ug si nanay. Ang among trabaho, ang walang pagkakapay. Punog ni ko, gamon og ni ko, baylo ako man. Ang among itanong-tanong, saging lang kamuting kahoy. Kay way laing trabaho, kay pupring makaluluoy. Ang among kalipay, awit lang sa langgang sinukoy. Tinuyugan ng tinuyugan sa inuyukoy. Pag matag Domingo, buluksong kabig mo simba. Mag-ampok sa Ginoo, aron hakagagrasya. Nya pagkahuman, sa tiyanggitan kami mamahaw. Ang tanan namong mga balang ko'y pabaylo ako, buwan na lawlaw. Bukid na nga naw-kanaw, sa'yo na mong tungason. Aron dili maapsan, pagsalop sa adlaw.